Phainai hai phung kwchang jora koktwma kotor kasai phaikha Agartala ni simi Sabroom thangmani rel lama o tini khoroksa chakrajwkni mang kwthwi mankha. Thwinai mungni wngkha Kajol Rani nomo, boni nok Chorilam, hai khe ba Koiromura hinjago. Abono nugwi kami amchaini lukurok bodol bodol khe malkhung lama o hai khe ba train lama o phainai borok tini mang kwthwino naina bagwi kuthum laijak. Abo haino chwng saimankha tini khoroksa chakrajwk Kajol Rani nomoni mang kwthwino nainani hinwi phailaijak kami amchaini lukurok. Abono rwgwi a amchaini lukurok tamo sakha khwnai naidi. কোন জায়গা এটা? কোন জায়গা এটা? দক্ষিণ চরিলাম কোরেমুরা। কি হয়েছে এই জায়গায়? এটা সকালে ভোরবেলা রেলের তলে পড়ে ফেলা গেছে, মারা গেছে। মহিলার নাম কি? কাজল রানী নাম। বাড়ি কোন জায়গা তাদের? কোরেমুরা। তাদের স্বামী আছে নি? আছে। কেউ দেখছে নি? মানে কেউ? না, কেউই দেখছে না। পুলিশকে জানানো হয়েছে নি? হ্যাঁ, পুলিশ জানানো হয়েছে। রেলটা কোনখান দিয়ে চলছে কইতে পারেন কি? আগরতলা থেকে তো। আপনার নাম? লালচাঁদ নাম।